Men 1972 senesi Bağçasarayda Asma Quyu maalesinde quyumcı qorantasında dünyağa keldim. Ve bütün balalığım şu Asma Quyu maalesinde keçti, 44 senesine qadar. Babam quyumcı edi. Anam da quyumcı qızı. Ve bütün emcelerim, dayılarım, qartbabam episi quyumcı olıp işlediler. Şu 40 senesinden qararnen başlap, babama yardım ettim. Yavaş-yavaş şu quyumcılıq zenaatını da men de ögrendim. Cenkten evel bu ayrı ustalar çalışmay edi, çünki kollektivizatsiya vaqtında bütün ustalarda artel olıp, bu çeşit yapılğan çalışa edi. Şimdi bu zenaatıñıznı siz ne vaqıt ögrenip başladıñız? Endi ana şu aytqanımdayın, 42 senesi endi babamdan beraber naravne içün çalışıp başladım. İş pek çoqlaştı. Ondan evel siz iç oğraşmadıñız? Yoq, yani oğraştım, oğraştım, lâkin bu gizli çalıştıq. Çünki Qaç babam yaşında artıq babam? Men 12 yaşından endi babama yahşı yardım berem. Bu besebelli şu. 12 yaşında o qaçıncı sene edi? 40 senesi, 40 senesi. Çünki babam artelde çalışa edi. Endi bütün şu er bir yerde şay edi ya, tek babama degil. Evde çalışmağa qaylı olmay edi. Demek, işten köterip ata ediler, başqa bir şeyler. Siz sekiz-doquz yaşından başladıñızmı endi? Ebet de, ebet. Yoqsa daa erte? Yoq, yoq, pek erte degil. Şu sekiz-doquz yaşlarında endi başladım. O artelde çalışa edi. Men, demek, evde o maña iş taşlap kete edi, yavaş-yavaş mektepke kelgen soñ o işlerni yapa edim. Ne iş yapa ediñ? Quşaq, küpe, yüzük, bu işlerni. Quşaq yasay ediñ yoqsa onı? Quşaq, endi men tekmilinen onı başlap soñuna çıqmay edim, lâkin o maña iş bere edi, selbi yapmağa, çatı yapmağa, toldurmağa bu işlerni. Temizlemege, egeden çıqarmağa, lem azırlemege iş çoq böyle ekinci sort içemiz müşteriler. Demek o ögrete edi sizge. Ögrete edi, evet. Soñ çoq vaqıtlar, demek aqşam erte yata edik. Soñ saat on ekide, birde, ekide gece turıp, yavaş-yavaş çalışa edik. Soñ bu şeylerni demek şu tarafqa başqa yerlerge. Ne içün öyle yapaysıñ? Aytım da, artel qaylı olmay edi evde çalışqanda. Demek kollektivno olacaq iş. Meni qabaatlay ediler. Öyle vaqıtlar ola edi, demek, bu işte çöküşten çalışmaq da kerek, tasırdamaq kerek. Tasırdadıñ, qomşular eşitecek, bizler de eşitile. Onıñ içün havflı. Tap tauğa ketip, anda rametli babam çöküşten çalışa edi, azırlay edi bu işni. Soñ evge kelip, temiz tarafını baqa edi. Çalışqan vaqtıñızda çoq bilesiñiz. Onıñ babamıznı da ögrettiñizmi? Ebet, babam. Babam pek yahşı sesi bar edi. Besebelli endi şu türkülerni balalıqtan o da ögrengen. Böyle soyumızda çalğıcı yoq edi. Lâkin sesi pek güzel edi, em çoq da türkü bile edi. Çoq türkü bile edi. Ana. Kimden ögrengen? Nasıl etip böyle aytıp olamam men sizge. Endi bir insan bir işni sevse, o er bir yerden çaresini tapıp yapadır. Rametli babam ayttı edi, evelde çalğıcılar qışta sobanıñ üstüne çaynik yahut da gügümni qoyıp, ana, soba yana, qaynamazdan ögüne ana o gügüm Cızıldamağa başlay. Çeşit türlü minik sesler çıqarıp, ananı diñleyip otura ekenler, begengen yerçiklerini aqılda qaldırıp, olar köre yañı avalar çıqara eken. Yahut da qış vaqtında avası yel olsa, fırtına olsa, yel sızğırıp başlay. Ana, onı diñlep otur ekenler. Bir turbacı Amit degen bar eken, o mahsus qalın urbalar kiyip, üstüne tonunı kiyip çıqıp, beklep otura. Ana, yelden bir güzel sesler çıqqan vaqıtta, güzel neler, ana, oğa köre netip baqıp, bir şu Tema. Şonı tutıp, olar köre avalar, yañı avalar çıqarıp Asıl siz bilgen toylar nasıl keçe edi? Esası şu. Qaç kün keçe edi? Üç kün. Evelde ayta ediler aftalıq toylar dep. Lâkin men onı körgenim yoq. Soñki künü endi tabiiy şu aqaylar, orta yaşlar otura ediler. Bir oylanıp baqayım, 1936 yıllarda qısqayaqlılar başqa bir hanede otura ediler, yaşlar başqa hanede, orta yaşlar başqa hanede, aqaylar başqa hanede. Mına böyle ola edi. Amma böyle bir kün apaylar ola edi. Apaylarğa toymı, soñ apay tara, Anda kelin tara. siyrek ola edi çalğıda, ciyiz tübü dey ediler işte. Apaylar keleler, hayırlap keleler, ne soñ kelin evinde ciyiz tüzediler, nas ediler. Bir yip tartılğan, bir qaç tane yip, onıñ üstüne şu nişanda qoyulğan süller episi asıla, kelgen bağışlar ondan etip yaraştıra ediler. Soñ qına aqşamı ola edi, lâkin üç kün içinde episini mına böyle bir-birine qoşıp yapa ediler. Amma evelde başqa-başqa künlerde olğan, işte aftalı toy yedi kün keçe eken. Şu qına aqşamı. Soñ. Qına aqşamı, soñ qına gecesi. Qına, qına gecesi. Endi tap yarı gecece qadar apaylar oturmaz anda, netip. Ertece kelip şu qına qoya ediler. Onıñ da avası bar edi. Soñ ağlama kelin, böyle bir ava bar edi. Soñunda kiyev qapatqan, kiyev qapatqan vaqıtta o ava çalın edi. Ne demek, kiyev qapatmaq? Ya ana endi toyun soñuna yaqın kiyevni kelinniñ evine kirseteler da, kiyev baş, soñ. Yenge özüni azırlap, kelinni odasına kirsete edi. Ana o vaqıt onıñ davası çalına. Demek, birinci kün anda ciyez. Ciyez o birinci künden ola. Endi kiyev toynıñ soñunda qapana. Kiyev anda kirgen soñ, soñ mına böyle qonuşma ola. Saba köz aydın çıqar edi. Sevda tüşti başıma, Zeer qoydıñ aşıma. Ne içün baqmaz oldıñ, dülber, Közlerimniñ yaşına? Neçün baqmaz oldıñ, dülber, Közlerimniñ yaşına? Bugün Aydar ağa bizge bu Bağçasaraynıñ tarihı aqqında tarif etecek. Onıñ içün biz, qısmet olsa, diñleycemiz. Mına bu körgen ögüñizde bina 1911 senesi qurulıp başlağan. Bu binanı yaptırğan adam quyumcı Bahtişa degen adam. Onı gostinitsa, musafirhane şekilinde yaptırğan. Lâkin endi revolütsiyadan soñ, ebet, o bina ükümetke qaldı. Bu büyük cenkten ögüne, cenkten ögüne bu binada ekinci qatında hastahane deycemiz, poliklinika bar edi. Vot, aşasında mına şimdikisi dayın kene apteka bar edi. Ekinci qatında bunı evelde beş dane, altı dane balkonları bar edi. Ebet, şimdi kesilgen, olar yoq. Körgeniñiz alda işte. Mına bu körgeniñiz bir yerde, Hansarayğa yol alğanda bir yerde bar edi cami. Bu cami 34, 35 seneleri edimi, şu vaqıtlarda, demek, yanğın oldı. Yanğın oldı, yandı. Bunı sklad etken ediler ondan ögüne. Yanğından soñ bunı yıqıp, mına bu yerge bir-eki tirekler oturtıp, bundan alda şimdiki de. Ana bu ekisiniñ arasında, mına bu şimdi baracaq yolumız, bu Şabalta aralığı deyediler buğa. Şabaltağa tüşken, Şabalta çeşmesine tüşken yol. Bu yerden mına bu yol, bu yol, körgeniñiz dayın, mına Şabalta çeşmesine kele. Bu dört yolnı ortasında, bu yerde çuqur içinde, Şabalta çeşmesi deyediler, basamaqlardan aşağı tüşip, bu yerden bütün bu yerde oturğan adamlar suv ala edi. Lâkin mına, afsus ki, o çeşmeni, o çuqurnı qapatqanlar, şimdi bu yerde yol olıp qalğan. Mına bu evler, bu da çoq evelden qalğan evler. Mına bu körgen eviñiz, bu Abduraman Çelebi degen adamnı balaları otura edi. Ondan o tarafta ana körgen taş bina, o Abduraman Çelebi degen adamnı özüni evi edi. Mına bu basamaqlardan biz, demek, yavaş köterilip, Quyumcı malesine çıqa edik. Bu taşlar evelde, bunı er vaqıt tamir etedi Acı Ümer degen adam. Sınğan soylarını, yahut endi aşalğan taşlarnı aylandırıp, ondan soñ ekinci yılı endi yañılarını yaptırıp, er vaqıt bu soqaqnı bir terbiyeden baqa ediler. Mına bu evler meni bitamı, yahut da evelde, demek, qartbabamnıñ babası Bağış degen adamnı bu yerde balaları episi. soy-sop. Bu bitam evi, qartbabamnıñ adı Şaban edi. Ana onı bir ağası, bir qardaşı bar edi. Bu evniñ qarşısında, aytıp kelgenimizdayım, Acı Ümer, o da qartbabamnıñ ağası edi, büyük ağası edi. Quyumcı Acı Ümer dey ediler. Bu evniñ yanında, aşağıda körgenimiz boş yerde Abdişa ustanı qızı, kiyevi otura ediler. Ana o ev de şimdi süski mına yıqılıp, başqadan yapılıp başladı. Mına bu yerde körgeniñiz elektrik qazığı, bu evelden de bu yerde ağaçtan bar edi, bu yerge aqşam sayın fener asıp qoya turğan ediler. Onıñ içün bu yerge fener burun dey ediler. Elbette, bu neni, şu fenerlerni aqşam sayın yaqıp saba cıyıştırğan adamlar ola edi, onı mına bu Acımer usta er vaqıt cöremesini çek edi. Bu yerde Yer yutqan dere degen bir dere bar edi. Aytqanlarına köre, bir evel vaqıtlarda bu yerde bir büyük bir savuttan köne suv tökülgen. Ana şu köne suv bu topraqnı, demek, ğayıp etip keçemizmi, oyup, ondayın bir özenge oqşağan bir şey olıp qalğan edi. Onıñ içün buğa, demek, er yıl o terenleşe edi, keñleşe edi, quralay edi topraqlar. Onıñ içün buğa Yer yutqan dere dey ediler. Bunıñ mına töpesinde bir yerde, onıñ üstünden köpür bar edi. O köpürden keçip, ana yuqarığa Asma quyu çeşmesi degen yerge barıla edi işte. Mına körgeniñiz, bu Asma quyu çeşmesi dey ediler. Bundan bu bütün male bu bu çeşmeniñ suvundan faydalana ediler. Bu eskiden qalğan çeşme qarardan şu 1850 seneleri yapılğan çeşme. Afsus ki, bu yuqarıdan keledi eken bunıñ suvu, endi töpede çoq qurucılıq yapılğan bir yerden onı tamırı belli kesilgen. Onıñ içün şimdi bu çeşme quru. Qoşma aytmağa isteyim, aşağıda başta körgenimiz Şabalta çeşmesi edi. O, bundan farqı şunda edi ki, oğa suv keledi Suvbaş degen, Suvbaşı degen yerden, yahut da Salaçıqtan daa uyaqta, demek, büyük bir çoqraqlar bar edi, ondan toplanğan suvlar bese-belli yer tübünde arıqlardan, turbalardan mında bu çeşmege, Şabalta çeşmesine, Sırlı Sırlı çeşmege, Burma çeşmege uyaqtan keledi bu suvlar. Meni aqılımda şay. Elif de dedim, be de dedim. A qız da sana ne dedim? Aqan suvlar merkep olsa, Yazılmaz menim derdim. Elifim noqtalandı. Az derdim, çoq çalındı. Yetiş hanem, yetiş de bana. Çağır.